Катастрофа медицина шӧринӧ воис нӧшта ӧти вертолёт. Ми-8, мый вӧчӧма Казанскӧй вертолётнӧй заводын, Комиавиатранслы юкис канму транспорт лизинговӧй овмӧс. Выль кӧрт лэбачлӧн вӧдитчасны катастрофа медицина шӧринын, а нӧшта новлӧдласны республикаса ылыс районъясысь олысьясӧс. Ми-8 бура уджалӧ быд поводдя дырйи, мый торъя бур миян регионын. Катастрофа медицина шӧринлӧн удж, мытшӧд да кывкӧртӧдъяс йылысь сёрнитісны научно-практическӧй конференция дырйи, мый пансис Сыктывкарын. Татчӧ став республикаысь воисны 150 мортысь унджык. Благодаря и правительству Республики Коми мы видим, как развивается санитарная авиация. Буквально сегодня прилетает еще один вертолет Ми-8 МТВ. Ну и мы очень надеемся на решение вопроса по самолету с медицинским модулем на следующий год. На этот год контракт заключен, но вот на следующий год пока у нас вопрос. Таво шӧрин пасйӧ юбилей — 10 во. 2014-ӧдын тані вӧлі сӧмын ӧти сынӧдвывса судно. А 17-ӧд воын восьтісны дежуританінъяс Ухта да Печораын, мед шымыртны республикаса войвыв. Уже не первый год идет развитие национального проекта, связанного с санитарной авиацией. Субъекты Российской Федерации получают отдельное субсидирование на именно закупку авиационных услуг и оказание санитарной авиационной помощи населению. Это, наверное, главное, когда санитарный автотранспорт, наземный автотранспорт не всегда может прийти на помощь. Быд шӧринлы колӧны уджалысьяс. Миян республика венӧ мытшӧдсӧ, и мукӧд регионъяс миянлысь велӧдчӧны. Шуам, Комиын эз тырмыны реаниматолог-анестезиологъяс. Татчӧс врачьяс босьтчисны велӧдчыны веськыда медицина катастроф шӧринын. Торъя курсъяс 500-ысь унджык час вылӧ, помас сетӧны квалификация.